Bebet, kita mo ni Sir Polly. Sir Polly, anyone? Bebet, makakulit ba na lang ma-lunch to? Buwang. Lunch time. Sir, where's F lunch? Gail. Eh, paano ko ayaw mag-goodbye? Anong bal mo, Be? Anong bal mo? Dapat bye, F. Bye, Be. No goodbye. Bakit? Pag nag-goodbye, di ba siya? Bye, Van. Baboy si Bet! Baboy si Bet! Classmates, bye-bye. Bye-bye pa sila. Baboy si Bet! Baboy si Bet! Baboy si Bet! Baboy si Bet! Baboy chocolate! Tukik-tik-tik! Bye! Chocolate ka lang. Wait, big Mac. Mac. Bye, Bet! Bye-bye sa F. Smile. Sorry lang, ha? Bye, Bet! Gusto mo prutas, Bet? Wala. Bet, gusto mo prutas? Gahod lang. No thanks. Wow, nakakay ka, friend. Bye-bye na sa F. Bye-bye sa F. Bye-bye sa F. Sinabi ng no goodbye. No goodbye. Bye-bye F. Bye-bye F. Bye-bye. Ano na? Ano makuha ko na? No goodbye. Bye-bye. Jai. Sini, bye-bye. Good luck sa Katujeda. Love you, Beth. Beth, mahag ko, Beth. Goldie. Bye-bye. Bye-bye sa F. Bye-bye sa F. Bye-bye, F. Bye-bye. Hindi yan, besos. Bye-bye. Atong birthday na gito ba? Si Fiona, kaginapan mo. Bye-bye sa F. Bye-bye sa F. Bye-bye. Yuli, bye-bye sa F. Bye-bye sa F. Bye-bye F. Haldar saya. Isabel, bye-bye sa F. Anay, bye-bye sa F. Bye-bye sa F. Delang Grace, bye-bye sa F. Dayan, bye-bye sa F. Bye-bye sa F. Kaginapan na hindi video ni siya. Bye-bye, F. I love you, Beth. Michelle, bye-bye sa F. Yes, Puppet. Yes, Puppet. Puppet. Hindi pag-taxi. Binibidyoan niya ni Kuya Go, bro.